Meila da phangka sono. Meila da phangka sono. Ashi inquiry sāla, ang ya, wali ka, ashina issue spot inquiry khuida khalei da. Ashina kum kili khalei da. Ara nashi security ki confidence sākhala maleimana. Hithāda rai ni ram khuilaga torture sāsā kida khalei hi. Ithum mi mari sāda khalei ba, ithumna witness sāga. Ashira banner singra. Ara sipai, ayur khangatei akhala rāzangluihaira. Yuang hina khi force ni? Rapid Action Force. Arui rāzangda khalei hi RAF. RAF pashi rāzangluihaira ara. Arui hili RAF pashi. Aja hi date 6 April. Mahadev Thoyeewui Mahadev kaphungli. Horsung kaphungli hi. Arui arui hithāda nganurda khaleina hi. Date 6 April ngashun arui hi angthor eina haokaphokna. Arui pung 9 tāhaira, athang pung 7:30 eina haokaphok chi. Angthor pung 7:30 eina, ngashai ayuk pung 6, pung 7:30dagi haobane, hojik pung 10 tākadaure. Hojikti force atopa RAF khoisu amuka asida thunglakkhare. Thoyeegi Horsung Mountain da Sunao Longsing ga Indian Force ka State Force su loina yauraga sumaina Thoyeegi Sunao Long khoina block tauraga leibane. Phap tai, ina phap taira, chonthangwui pa chi phap taira, jila nawui khararchan chi ina khangmana phap tamihaira kha. Kharewui pa chi thaolo, aja pa pa. Ashi inquiry kasāla ang ya thawali kap ni sa ashina maningla da ashina issue spot inquiry khuida khalei da. Ashina kukili phe Chieina aja ishi changlaga yangphao kyo. Ara nashi security kaji ithum confidence sākhala maleimana. Hithāda rai ni ram khuilaga torture sāsā kida khalei hi. Ithum mi mari sāda khalei pa chi ithumna witness sāga. Mamangwui pa chi ithum matheithura. Mathei chi. Laga hāng ithumwui kaphaning hila hāngmilo. Hithāda hāngmi appreciate sāra. Kha ina hāng ang fuk jo. Hithāda hai kha ba. Kapta khalei chi ching, ching haola hina. Nathum pala, ina khangmana va, chakshi maihaora. Khiwuivang to jiakha va, hithāda haimihai kha va, khayui shiwui eina thāda sāngarok haosa jila jila. Ai, chakshi khamei chi athumna khuirāda leilaga. Chakshi khamei pa chi ina khangman chi, aja pa va, i achonthangwui chi matheithura, aja pa va, ithumli. Ithum spot li pamhaida katheina da. Nawui yo, arui chi khang china so samra jila kha. Arui pa va, ithumli chokra hi va. Ithumna phungwui pa chi ithumna rāyangkhuiyo jila. Ha? Nathumwui kachiyuina haimihai kha va. Chakshi mihaira ko, ina hānglo. Wena ashili favor sārāra rāda. Partiality leilaga ashili favor sārāra rāda. Khangmana va phap tāchanghaira chi. Da china phap tāda leilaga chi. Phap tākha va, ithumna chi, ithumwui tangshap chi leikhala jila, ithumna order na jila. Order chi pa va, MSA wui eina aja pa va. Nathumli ithum pao phaning na. Ya? Nathumli pao khanimana china. Kha mazangpaimara china, arui kapda khaleiva hi pa hina chakshimei, nathum pa chakshimei, pa hina ithum pa. China aja, athum police zanglaga, atam police zanglaga, atamli ithumli mayāmihaolu, khanini chi, ithumna sāmathākhavai sāda lei. Ishi khanini chi shongla pai, shongla pai zangda va, chingmeihaora pai china. Kha nathumna, khuiya pa shina, sāngarok sāhaoka jiakha chi pa chiva, ithumva hāngkhavai maleimana. Aya, chak kakap sākha, nathumna phaptāki jiva va ya. Nathumna phaptāki jiva va. Ithum maninglala khangatei rāra ko. Chieina ithum kharā atamli, ithum kharā pali mayāmilu china. Ithum marālala khangatei rāshimana ko. Chieina ithum rālaga atam pali va sāngasakmilu. Jiva va ithum pana zangakha va ithum masāpamra. Kha ithum maningsālala khangatei chorāra ko. Nathumli kachihān malei thura. Ashili favor sākhuilaga ungai ungai chi. Kha kachihān maleilala ithum duty na ina hāngda khalei va va. Ithum ramnaoli pao mida hithāda lei, hithāda lei. Kha ina solaga atamna pa phāmeiki jida ina. I maningsālala khangatei chorāra. Maningakha khangatei. Laga jiva chi mayāngarok kazang khaikho kan thong yang. Laga aja, akhama kathā chi, akhama kathā chi. Thāda yaorāke, ithumna hili thāda yangsangda leiye kaji chi, theiva yaorāke jilaga. Ishiwui pamda khalei restaurant katonga sā, mei shutāmi kahai, thākha ithum kathāda shitsanglo kaji khalei jidala. Chi mashungserhaire kha ithum va va aja kharāne, chieina, ina hāngda khalei pana va ithum maningsālala khangatei chorāra. Kharāne, da athumna aja rākharena da chozangla, naoli akha rākha aja rākhara kharena da chozangla. Maningmane, ajawui va va order na yo, va MAC wui order na chieina. Order na da rāshonra. Order na da rāshonra. Order sāra va. Kapa chi compromise sāshonlo. Ashili kahānglo. Athum ashina first kahāngla. Thākha ashili kahānglo. Ithumna, kayākshida ithum yākhavabingna hāngngarokda lei jila. Athum aja chi yanglaga hili zang. Ashili mayuirangda hili tātā. Ashili va mazangra. Ashili tātā machilo. Athumli va mashitsangmana. Ina kahāngmana va arui kapda khalei hili samre. Arui kapda khalei hili samhaore, khanini chi shong. Arui rāshungda Thoyee Shanao Longna nganur, shipaili nganurda leiye, Mahadevli Indian Army eina Manipur Police State Force na zangkhavai sakzanglāk eina arui ithum Shanao Longbingli nganurda lei, Shanao Longbingna mazangpaimara da arui rāshungda athang eina nganur kaphok chi arui rāshungda hithāda nganurda lei. Chiwuivang eina ithumna security hi, ithumli mamayāmlamo, ashiwui michangla da ithum chili khuikahai da. Ayala, ashina naomei kapkatā nathum theiserda leira ya, window la kaira, miwui shimli rāra, chili kalikha mi thisākha kathāra. China shina risk khuila. China hithāda haihaolu jila. Chieina ithumla, ithum arui, te ishiva defense la. Haokaphok pa chi, angayung pa chi. Kha ashina ngarān chi vaira jila chi, chi vaira jila chi, haophok. Haophok sākahai chi, angayāva chieina kapkapam chi. Indian Army na Thowaili District Administration wui kala Police Department li knowledge mamilākla rāzanglaga ithumwui camp li pamda khalei kala ramli rālaga athumna patrolling, athumwui ATP hi zatrek chiwuivang eina aja Thowai Shanao Long kala area wui mi zanglaga hi mamayāngaimana, hithāda masāpaimara kajiwuivang protest sāda khalei amu hi hina shākhi kasāna. Athang army pashi rālaga athumla hanunghaira. Yarui saikorana hikathā makhangatun ot kasā hili katongana nganingkada ithum support sāngaroksa kaji hi appeal sāda lei.